When actually ubrain mi dayto yan actually napandata Lunes na at dadatay 3 p.m. deadline nga mai-report iti DILG no ka. So weekly dito yung nga mai-report giti aglaklako iti LPG gasulinaan gas stations ma-check dito yung price monitoring ngamin dito yung upubrain iti BPLO iso nga remord dito inspectors minatan upubrain ti BPLO kasi dito ket napintas nito yung addang when no activity because ito tayo nga ma-monitor no adda di kitay hoarding adda di kitay overpricing adda di kitay for example, ag notice nga awan hang aglako ket adamet pa stock ken di kitay na dumaduma nga banag nga mga perwisyo uno mangi sardeng iti panaglako iti LPG tayo wenno iti gasolina tayo ket di kitay makitkita ngamin ket kalpasan na data ket adano kada i-comply mi nga written report ma-submit iti DILG weekly every 3 p.m. iti Lunes no po.